Welcome to the leading site news. West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party asai hem along mass joining ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong District BJP asai hem along ke-ongdung Congress Party pen che-osi puthot BJP aparty along chepokdun thusi ning isivet pen keklem kedam rapetji aphan aning chepathepon rinti. Tharepon niphai 10 arni District BJP asai hem along Doctor Tuliram Ronghang kejapon mate Team Karbi Anglong pen Congress aparty Mahila President Kareng Phangchopi aphan aning kachethe parpik lapen Kareng Phangchopi along keklem rapet dam rapet atum an pen ning aklong pen Doctor Tuliram Ronghang arideng pen dengpon. Lasonsi bangso mass joining ajaimek kedengpon along bang 150 ahemtun atum chepokdunsi mesen pen mei pijutpon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Mahila Congress District kedobom abang Kareng Phangchopi alangli District Congress, District Mahila Congress ameipi pen President pen che-o pen, a General Secretary, Vice President pen chenglok, Office Bearer pen chenglok, bang 150 aphai chevansi Bharatiya Janata Party District asai hem along alanglitum pini BJP aparty along nangchepa-okdunlo. Lasi Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, BJP aparty, lapen Team Karbi Anglong kejapon aparty, BJP aparty, keklem kedam mesen theklongsi alangtum matha kelasi pini abangke nelitum BJP along nangchepa-okdunlo lapen dengpon. Laso asai ingdeng tama. Kapu. Lalo, kache-opon alam aputhak alam abangke, pini neli langdam charlo, lapen abangke langdam char pen kehaiji aphan abangke ilitum tongtong ke haihe lang, lapen abangke neli chechar ateng pen kono pen laso Bharatiya Janata Party, BJP aparty, itum Narendra Modi aparty, mate itum Assam Pradesh, mate itum Assam along Assam Bharatiya Janata Party, Himanta Biswa Sarma BJP aparty, lapen itum Karbi Anglong Team Autonomous Council, mate itum kachari ponbom Doctor Tuliram Ronghang, BJP aparty, lasi neli lalo, lasi laso ilitum sar aphan neli, Tuliram Ronghang sar aphan pen langdam pen atok ano, pusitame kopima a-crisis a-backward, ilitum general akesung pusitame alanglisi non pirthe angkang along mate itum apirthe angkang along pusitame alangli akhe-ang akevansi nangvanpibom asonsi checharlo, lasi don party, opposition party, lapen abangke itum Congress party abangke kevangji aphan heloving lang. Lasi neli pusitame neli along nangkacherapdun atum, hila atum, mate neli along rat atum aphan pusitame neli akesung kehingtung ke, laso ning khonduk, laso kedo pen pusitame neli lasi Congress party pen abangke neli che-o tekang nangkok. Neli colleagues pen nangkedanglo, bang 150 pini itum armung, neli ahin armung chevansi pini ladak Bharatiya Janata Party, BJP party, CM Doctor Tuliram Ronghang sir along sami. Lahelo neli message kipi kangtungji abangke lahelo, ilitum ladak Bharatiya Janata Party, mate itum Karbi Anglong angkang, itum Doctor Tuliram Ronghang kejapon BJP party along, ilitum chetongdun lonang, isi angkro along ilitum chethakdun pen akemesen anong nang pusitame kedamtang chiklo jon aphrang pusitame parliamentary along pusitame ilitum kachinghon MP Amarsing Tisso pusitame hadak alangli pusitame Article 244A alam pusitame alangli chepaklangdunlo. Lasi laso mathadam pen pusitame lasi kadokave ilitum Karbi solangdo arat mate ilitum kar-i, helo ilitum Article 244A. Lasi laso aphuthaksi itum chingrum lonang. Lahelo neli message kipiji abangke, lasi ansose itum chingrumlo pulote ilitum nongme kevanji aphan abangke ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir pen hoi pen ilitum cherap chelu pen van heko pusi, lasi cherap lonang pusi neli ahin pen pusitame kadokave aphan rat aphan sami message pachiri.